Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, to koa nishina apuni khan sob jane ase, didi nikali na. To tai, moi tai ghor te thaka time te tai laga video bishi update apuni khan ke dise, duibar. Ena hoina tai referral hospital para tai treatment loi thakise. Kile tai poila para tate referral hospital para treatment loi kena eneka ahi jaise na. Etu karne eni kineka hoi ase, tai la problem kineka ase, kile poila tai lungs para pani ulaise, etu apuni khan jane ase. Tai TB hoi jaise, ena hoina aro re-treatment tate hi pathaise moi na, tate jabi koi kena. Kile tate para hi sai, poila para tate para sai kena aise, to last tak tate para saile bhal na. Hoile bi koa nishina tai khan financially para napara karne etia civil hospital te kena bohi ase etia. Didi tu civil hospital te bohi ase. To koa nishina Isor morom para tai laga lungs te pani khan thaka khan tu khotom hoi jaise. Aro tai laga TB thaka bi bhal hoi jaise. To TB bi nai etia to, lungs te pani bi nai. Hoile bi main tu tai la gola te, thik etu side te eneka phuli ase etu na. Etu phuli ase etu side te. To etu phuli ase plus tai bukhar uthi ase, sas bhal para lobo napare. To ki nimite ase koi kena moi khan bi iman mane result janibole thakise na, mon, iman mon thakise. To result ulaise, to result tu ki ulaise koise koile, tai poila TB hua time te tai laga lungs te infection hoi kena ase koise na. To TB tu nai de etia. Mane TB tu eni free para treatment lobo pare Nagaland te etia, etia eni TB, HIV, nohole bi ki ki khan tu pura free para pare tu na. Hoile bi TB tu bhal hoi jaise. Hoile bi poila TB hua karne etia lungs te infection hoi kena ase koise. Etu karne tai eneka olop critical situation te ase. To asol to moi khan admit nokuri kena eni ghor te bohai kena treatment dibo eneka bhabi thakise hoile bi etu bi napara hoi jaise kile anytime oxygen laga nohole bi ki ki laga bi kam ulai jabo pare na, etu karne eneka problem te ulai kena ase. Etu karne moi apuni khan, etu apuni khan poila bi dikhi kena ase. Apuni la naam kun asile? Louis. Ha? Louis. Koba? Nono. Nono la. Tai la naam Nono ase. To aunty etu didi laga chokra ase. Aro didi laga mota tu nai, mori jaise. To ena hoina didi aro tai duijon eklai thake. To etu karne moi apuni khan ke request kuribole aha to kineka apuni khan financially nohole bi prarthana te eneka didi aro bacha ke eneka support kurina aise. Aro eneka support kuri dibi koi kena apuni khan ke request kuribole aise. Aro plus moi tai khan laga account number aro GPay number tu description te di kena rakhi dibo. Apuni khan morom para jai kena thake. Apuni khan kiman paribo, eni prarthana kurina bacha aro didi ke pathai dibi koi kena request kuri ase. Aro moi specially etu juntu manu bacha karne comment kurina thakise na, moi tai ke koi ase de etu. Apuni koise ki bacha laga next year laga admission nohoile to pura sal laga fee apuni tirai dibo, eneka moi ke koise na. Bishi thanks. Etu bishi khushi paise. Etu karne apuni fee bi tirai dibi, nohole bi admission kori dibi. Etu ekta kori dibi. Aro ekjon manu para bi phone korise hoile bi tai eni bhabi kena kobo, eneka koi thakise na. Etu karne eneka apuni khan milai kena eneka etu bacha ke bi. Kile te ama para bimar hoi kena ase, kam koribo napare, to bacha tu this sal adha rasta te chari dise, puribole bi napare kena, eni school bi najai kena bohi jaise na. To next year te to apuni khan laga modot para tai bi school jabo. Na school jabo na nai? School jabole mon ase na nai? Ase. Mon ase na? Etu sal te kiman school te jaise apuni? Class te? Class kiman te? Class A. Class A na? To next year te class B te jabo to na? Hoi, to please moi ke school te pathabi de kobi. Please. Please. Moi ke. Moi ke. School te. School te. Pathabi de. Pathabi de. Thank you. Thank you. To koa nishina apuni khan eneka etu bacha ke bi school te pathai dibo, eneka apuni khan sponsorship kori dibo koa to bishi khushi paise. Etu karne eneka apuni khan laga aro eneka positive feedback lagi ase moi khan tu na. Etu karne bacha bi bishi khushi paise, ama bi bishi khushi paise, aro eneka apuni khan laga financially madad aro apuni khan laga prarthana para eneka manu bi eneka treatment lobole pare ase. Etu karne bishi thanks apun khan ke janai dise. Apun khan ketia bi etu loss nohobo. Apun khan la profit hi hobo. Mane apun khan God pra, Isor pra apun khan ke bless kuribo koi kena janai di ase. To aji moi la video tu yate pra end kuri lobo. Morom pra like, share aru subscribe kuri dibi. Moi la next video te log kuribo de cho. Bye bye.